KS Lian YouTube channel panin ah hong muak kik leuleu ing ei le. Tuni September kha 18 ni in ah Kawlgam sung thuthang, Chin State sung thuthang le Zogam sung thuthang a kipanin ah tu laitakin ah Kawlgam sungah election kiteel nading vai tawh kisai in ah Zomite i kihel pen hoih maw hoih lo cih thu tawh kisai in ah Pu Vung Pau gennate zong a nunung a ngaihsutna nei ni. A masa in ah i gen ding thuthang masa ah ahih leh pen SAC te in ah tu laitakin ah amau i a khahsuahna mun le mualte pen kido kikap, lakkikna kinei ding in ah, a kilak zawh ni ni in ah election kiteelna pen kiallap kiteelna cih bangin ah kinei pah ding hi ci-in ah genna nei uh hi. SAC te in ah tu laitakin ah a khahsuahna uh mun le mualte a ngah kik ni ni in ah election bawl vai ding tawh kisai in ah Chiang Kai-shek party, USDP party te in ah hih amau i supna sa mun le mual a ngah kik vua le hih a ngah kikna mun peuhpeuh ah pen party mekuang luina kinei ding hi ci-in ah zong pulak khiatna nei uh hi. Tu laitakin ah SAC in ah election kiteelna a bawl theih nai loh uh myone 56 bang a om ahi hi. Hih 56 te sung panin ah amau i lak zawh zahzah hong la ding in ah, amau i lak zawh hunhun in ah hun tomno sungin ah hih election vai pen kibawl pah ding hi. Kiallap in ah ahi thei bangin ah kinei pah ding in ah, tua munte ah pen USDP party pen kidemsak, mekuang kilui hamtang ding hi ci-in ah zong hih USDP party makaite lam panin ah zong pulak khiatna nei uh hi ci hi. Kawlgam galkap mangpi Min Aung Hlaing pen tu laitakin ah Thahuai myo ah zinna va nei in ah ama i bit nading lunghimawh ahih manin ah galkap mimal a tul a sim Thahuai myo sung khempeuh ah koihna nei bek tham lo in ah tembaw na leng Thahuai gun tengah tembawte mahmah zong pen kileh ziahziah hi ci-in ah kitheikhia hi. September kha 18 ni Thahuai myo ah SAC makaipi Min Aung Hlaing pen Thahuai myo ah a tung hi in ah, hih myo sung khempeuh lampi tungah SAC te in ah lampi khakna zong nei bek tham lo, khuasung khempeuh ah security a dim in ah tul bang zang in ah tengka cihte pen khuasungah kileh kawikawi in ah mi bel khak cip uh hi. Tua bek tham lo in ah hih Thahuai myo gei a om Thahuai lui kun tungah zong galkapte i tembawpite zong pen Min Aung Hlaing a cing in ah ki-omsak hi ci hi. Hih tawh kisai in ah khuasunga omte khat in ah a genna ah ahih leh pen Thahuai myo a om ahi khanmahpi innpi hon pawi ah a pai ahi hi. Hih ama i pawi sungah a paina innpi hon pawi sungah pen nan CDM te a kipan khuasung upa makaite le mihau sipuazi nasem mi tampi tak tawh zong kimuhkhopna nei in ah Thahuai myo sungah om ahi amau i phungzi sang innpite ah zong paina nei ding hi ci-in ah zong kiza hi ci hi in ah khuasung mite khat in ah pulak khiatna nei hi. Hih bangin ah Min Aung Hlaing a pai nading vai hangin ah hih Thahuai myo a pai ma in ah gamsung siansuahna zong nei in ah hih Thahuai myone, Lawnglawng myone a kipan Tayatchang myone le Ziphiu myone, hih myone li sungah khuasawm kim ah pen SAC in ah vanleng tawh bom khiatna 50 val vei bang nei hi ci hi. Hih bangin ah khiatna hangin ah kum 60 a pha pite khat le kum 30 a pha tangval khat a kipan kum 60 a pha khin pute khat le numei kum 30 kim le naupang kum 10 in ah nuntakna bei lo in ah mi thum in ah nasiatakin ah liamna ngah hi ci hi. Kawlgam sungah internet line kizang khempeuh a ukcip ding, a lenkip ding in ah Min Aung Hlaing in ah pen Sente tungah apna, Sente in ah a let nading in ah Sente khut sungah pia ta hi ci-in ah kitheikhia hi. Hih tawh kisai in ah pilna lam tuamtuam mipil mahmah pawlkhat le human right lama mipil pawlkhat in ah a genna uh ahih leh pen hih bangin ah Sente tungah internet letkhuan, Kawlgam ah internet khempeuh Sente i khut sungah Min Aung Hlaing in ah a piakna thu tawh kisai in ah internet hih bangin ah a piakna hangin ah Kawlgam bup khempeuh pen Sente in ah a deihdeih bangin ah uk hen cih tawh kibang ahih manin ah mailamah Kawlgam sung dinmun pen Sente i khut sungah a om tawh kibang ding hi ci-in ah mipil pawlkhat in ah gen hi. Hih vai tawh kisai in ah Sente in ah internet pen amau deih bangin ah hong zang hen lang, hih leh Kawlgam pen amau khut sung mah hong suak ta mai ding hi. Tuhun tak ciangin ah internet lo tawh bangmah hong kisem thei nawn lo nasepna khat peuhpeuh ah internet mah a kisam ahih manin ah internet a len peuhpeuh te pen gam uk mah a suak uh ahi hi. Hih vai tawh kisai in ah Min Aung Hlaing in ah na khempeuh pen vaipuak la zo nawn lo ahih manin ah hih internet vai tawh kisai ama i deihdan, ama i sepzia, ama i thukan dan a nop nadingin ah Sente tungah a ap hi kha thei dingin ah zong ki-um ahi. American ukpipa Donald Trump in ah Kawlgam a kipan gam ngate pen leitung i thukhun khamtheih guihtheih khiat nading tawh kisai in ah a ciampel ci-in ah pulak khiatna Donald Trump in ah nei hi. Hih bangin ah ama i pulak khiat gam ngate ahih leh pen Kawlgam tawh, Afghanistan tawh, Bolivia le Colombia kipan Venezuela, hih gam ngate pen khamtheih guihtheih a phiat nuam lo, a ciampel gam nga in ah ciaptehna pulak khiatna nei hi. September kha 15 ni in ah Donald Trump in ah hih bangin ah a pulak khia ahi hi. Tulaitakin ah bang ahih leh pen Venezuela gam ah American te in ah khamtheih guihtheih a pua tembaw-te, gunkuangte cih bang pen nasa takin ah a suksiatsak gawp laitak ahi hi. Hih a pulak khiat gam ngate in ah pen a paisa kha 12 sungin ah leitung thukhun tawh kituak in ah khamtheih guihtheih phiat nadingin ah thukimna sungah a pate uh hi mah leh amau lam panin ah sepkhiatna zuihna bangmah om lo ahih manin ah American kumpipa Donald Trump in ah hih gam ngate in ah ciampel uh hi, nasepna nei lo hi, khamtheih guihtheih phiat nadingin ah mapang lo uh hi ci-in ah ciaptehna pulak khiatna a nei ahi hi. Kawlpi huam sunga Kali PDF te tungah a ki-ap kha nih sungin ah SAC te 14 ki-ap hi ni ci hi. Hih tawh kisai in ah NUG khutnuai ah om ahi Kali Khazai a district sungah maw, mipi galkap PDF te le drone kipawlna drone phuahphoihte tungah SAC te in ah amau i galkap dingin ah a lak uh training aana tak tawh a kahsak SAC 14 te pen a thau uh tawh kicing takin ah PDF te kiangah ki-ap uh ahi hi. Hih a ki-ap 14 te ahih leh pen 2025 July kha kipan August kha kha nih sungin ah a ki-ap uh ahi hi. Hih a ki-ap mi khat ciangin ah teng 30 ta kipia hi ci-in ah PDF te lam panin ah zong pulak khiatna nei uh hi. Tua hi-in ah SAC te in ah amau i nasepnate pen mihing lungsim pua lo zah dongin ah gamtat sia in ah hih vai tawh kisai in ah amau i galkuanpih, galmai a paipih SAC te pen lungkia thanem in ah mipite i galkap PDF te tungah hih bangin ah tampi tak hong ki-apna uh amau SAC te i gamtat hoih lohna hangin ah tampi tak a tai ahi hi ci-in ah zong PDF te lam panin ah pulak khiatna nei uh hi. Hih Kali myone, Kali district sunga PDF te in ah 2021 kum panin ah mipi galkap PDF kiphuankhia uh hi-in ah tuni tan ciang dong pen SAC te bei dongin ah na ka sem paisuak ding uh hi. Mailam ah zong hong hu hong panpih toto lai un la mipi adingin ah nasepnate zom to suak ding hi hang. Tuni tan ciang dong tha hong pia hong hu mimal kim tungah zong lungdam mahmah hi ci-in ah Kali PDF kipawlkhawmte in ah pulak khiatna nei uh hi. Tamu myone sungah Chinlone sui in ah a om ahi khangno mi sagihte pen SAC te in ah aana lut loh phamawh ding cih thu tawh kizom in ah pen amau i kimawlna ah pai in ah man uh hi ci hi. A paisa September kha 12 ni in ah Tamu a om SAC te in ah Chinlone sui in ah a om khangno sagihte pen man in ah amau i galkap dingin ah a lutsak uh ahi hi. Hih tawh kisai in ah mipi khat in a genna ahih leh pen a kiman pen mi sagih ahi hi. Amau ahih leh pen a kimawl laitakin ah SAC te pai in ah man in ah amau i mai pen tuamsak in ah paipih uh hi ci-in ah mipi khat in ah pulak khiatna nei hi. Hih dan in ah a matte uh pen amau Tamu myone sunga, Tamu myo sunga palik len ah khol phot in ah tua khit tak ciangin ah vanleng tawh puakhia uh ahi hi ci hi. Tu lam tak ciangin ah hih mi matnate pen hong nasia tektek in ah khua tuamtuam sungah zong hih bangin ah amau i galkap dingin ah sapna zong lai pia kawikawi banah lai tawh sapna a zui lote pen ngongtatna tawh man in ah na sem uh hi ci-in ah mipi khat in ah amau i pulakna tungtawn in ah kitheikhia hi. A paisa hun in ah SAC te in ah Tamu myo ah khangno mi tampi tak a lakna hangin ah mipi khangnote a kipan India lamah a tai uh ahi hi. Chin State sung Mindat myone sungah naupang khat pen lui a kanna panin ah tu in ah tai in ah hong nusia hi. A thu tawh kisai in ah ahih leh pen Chin pyine tawngpai lam Mindat myone sungah om ahi taihne nambat 1 sungah om ahi September kha 15 ni in ah gamlak a paina uh panin ah lui kan in ah hong nusia ahi hi ci-in ah innkuanpihte tungtawn a kitheikhia hi. Hih naupang hong nusia pa ahih leh pen Mawngthang Khuaisian hi in ah kum 10 kim a pha pan khat hi in ah tan 3 a kah laitak khat zong ahi hi. A sangkhak laitakin ah Mawngchau lui gal lamah lo kuan in ah pai uh hi in ah a ciah lamtak ciangin hih bangin ah tui a kia ahi hi ci hi. Tawh kisai in ah a innkuanpihte genna ah ahih leh pen zan ni in ah gamlak lo kuan in ah paina uh a ciah lam ciangin hih bangin ah hong nusia ahi hi. Hih naupang pa pen amah bek a mai-ah pai in ah ama i gamlak paipih a lo kuanpih uliante tawh pen ton lo in ah amah mapai pian ahih manin ah hih bangin ah tui a kan tak ciangin ah tui sungah hong kia pah in ah a nungah a pai ulian zaw deuhte in ah lap man lo in ah tui in ah taisuak in ah a tuni tan ciang pen ama i luang pen kimu zo lai lo in ah a kizonsan laitak ahi hi ci-in ah a naihuai innkuanpihte tungtawn in ah kitheikhia hi. Kawlgam panin ah India lamah a kipuak vankham India sum teng 20 val man ding thahatsak theihna lungsim no suahsak theihna zatui hoih lote gamgi panin ah kiman kha hi ci hi. Chin State panin ah India lam Mizoram lamah a kipuak ding vankham honpi khat pen September kha 16 ni in ah India galkapte in ah matna a nei uh ahi hi. India galkap kipawlkhawmte in ah khamtheih guihtheih phiat zawh nading nasepna a neih mahmah laitak uh ahi hi. Hih hun sungin ah gamgi dung sukah vankham pua dingin ah a pai ahi Chin State lam panin ah a kipua vankham pen a van man kha uh hi mah leh hih a pua pasal nihte pen Kawlgam lamah lehtai in ah a mi man kha lo in ah a van teng uh a kiman kha ahi hi ci hi. Hih a puakna uh cycle mahmah zong pen a man kha uh in ah tu laitakin ah Zokhawthar palikte tungah India galkapte in ah apna nei uh ahi hi. Tu laitakin ah Mizoram sungah khamtheih guihtheih hangin ah a kisia mi tampi tak omna hangin ah tu laitakin ah Mizoram kumpite a kipan India galkapte tawh kipawlna tuamtuamte tawh kikawmkhawm in ah September kha a kipan December kha sung pen nasa takin ah hih bangin ah nasemte a khaktan zawh nadingin ah a hanciam mahmah laitak uh zong ahi hi. Mizoram state sungah khamtheih guihtheih hangin ah Mizoram lamah a kipuak theihna van mun 22te pen August kha 25 ni a kipan 29 hun sungin ah thuneite in ah hih bangin ah gankham kipuak theihna mun le mualte pen nasa takin ah zong sitna nei uh ahi hi. Hih khamtheih guihtheihte pen tu lamtak ciangin Mizoram sungah pen hong nasa tektek in ah hih bangin ah khamtheih guihtheih hangin ah kum khat in ah a tawm pen mi 50 ta si hi ci-in ah zong kiciamteh hi. Zogam sung thuthang dingin ah i gen ding khat ahih leh pen tu laitakin ah CNA panin ah a taikhia sanggam Zote sung panin ah a Captain Kimpi a kicici hih Zo Mumung tawh zong a kihua ci mai ding mah, amau sung zong buaina om in ah hih Captain Kimpi in ah bang hangin ah Zo Mumung CDF Tonzangte pen gensia ci ding maw, kilem lo hiam cih ama i thugenna beisa hun pek panin ah tampi tak om ahi hi. Tunai huam in ah zong hong minthang kik in ah ZRA te le CDF Tonzangte in ah beng a khawn a tax pen tampi tak la in ah Zo Mumung in ah pen a lakna pen tamzaw hi. Tua hangin ah mipite in ah pen a ZRA sangin ah Zo Mumungte pen lipkhap zaw hi, nawngkaisa zaw, cimtak zaw hi cih vai tawh kisai tampi tak social media hong thang mahmah hi. Hih vai tawh kisai in ah CDF Tonzang supporter te lam panin ah laisuah khiatna khat hong nei in ah CDF Tonzang Zo galkap panin ah mipite tungah gen loh phamawh thu khat kong zasak uh hi ci-in ah September kha 17 ni in ah pulak khiatna nei hi. Tulaitak in ah CNA panin ah taikhia kimpi thugennate pen mi khat muhdahna le mi khat minsiatsak nopna tawh thugen ahi cih pen i telsiam ciat ding ahi hi. CDF Tonzang Zo galkap in ah mipi phal lo in ah bangmah kisem lo hi. Tonzang Township Council ukna khutnuai ah om khuahausa mipite tungah amau i thukimna bek tawh sum kidong, tuate pen a khawn a tax cih bangin ah a kila a kidong hi zenzen lo in ah amau huhna ci-in ah a hong piak uh ci-in ah min kipuasak zaw ahi hi. Zavom beng pen CDF Tonzang Zo galkap in ah zong kideih hi tuan lo hi. CDF PDF te om ma pakin ah zong Kawlgam galkap kumpite in ah a na pat tohsa uh ahi hi. Tuhun tak ciangin ah hih Zavom cinnate pen khaktan ding cihte pen lem het lo hi. Hih bangin a sepnate khaktan ding hi lehang mipite i nek le dawn ding teng pen i khaktan hangin ah bangmah kivaihawmsak zo lo ding ahi hih manin ah a kitheih mawhbawl in ah hih bangin ah a ki-om phot hi zaw ahi hi. Mipite in ah gualzawhna i ngah tak ciangin ah hih bang nasepnate pen a kikhaktan to pah ding a, hih bang a cinna panin ah a khawl theih nading uh in ah nasepna a dang kipantah to ding ahi hi. Hih kimpi in ah hih thu le late pen bangmah thei lo in ah hih bang khaktan ding, hih bangin ah khaktan ding cihte pen thu a gente pen ahi thei lo thu khat ahi hi. Tua hi in ah hih Captain kimpi in ah hih bang na kampaute pen hih beng susia hi lehang pen mipite bang tawh nungta ding, hun lem khat a tun masiah peuhmah pen hih bang nasepnate pen khelpak ding pen haksa mahmah ding ahi hi. Tua hi in ah hih CDF Tonzang supporter-te lam panin a genna voi le pen Captain kimpi in ah hih Zavomte pen phiat un. Khristian gam veve hi hang a mate, bang hang na beng cingsak ding i hiam? Khaktan lo in ah cingsak zawsop cih khawng pen tampi tak genna pauna nei in ah hih tax i deih man mate, hih bengkhote tung panin a sum deih manin ah bangmah khaktanna nei lo cih bangin ah tampi tak mawhsakna genna zong om hi. Hih tawh kisai in ah hih CDF Tonzangte i thugenna i et tak ciangin ah pen hih bengte pen gam hoih lai pek panin ah zong om khinsa hi. Tuhun tak ciangin ah phiatsak mah leng zong pen amau a semsate pen bang tawh kivak ding cih pen en ei lam panin ah pattah nading nei lian nai lo i hih manin ah tua danin ah pattah theih nadingin ah Kawlgam khuahun hun hoih mahmah khat hong kikhel masiah peuhmah pen na kisem zo lo ding hi. Thudang tawh kibuai lai in ah hih beng vai lian tawh pen na kisem pak zo nai lo ding hi ci-in ah CDF Tonzangte lam panin ah pulak khiatna a nei uh ahi hi. Tua ciangin ah CDF Tonzangte sung panin ah tuni tan ciang dong hong nusia khin pen 11 pha ta hi ci-in ah Zo Mu Mung in ah ama i galkapte a site i man a bawm tawh zaih in ah social media ah suahsak, suahkhiatna nei hi. Hih a nusia, hih CDF Tonzang a si pen a tamzaw Sida Leite tawh kido kikapna panin ah a si hi zaw in ah SAC tawh kido kikapna panin ah a si pen om khol lo hi. Om khol lo banah SAC tawh kidona bel om khol lo pah maw. Sida Leite tawh kidona pen tamzaw ahihna dungzui mah in ah zong Sida Leite tawh kikapna hangin ah CDF Tonzangte pen 11 in ah hong nusia khin ta om suak hi. Tua lo Chin State sung hi ta leh Zogam sung host news lo gen ding om nawn kei a, tuna banah Pu Vung Pau in ah tulaitakin ah SAC in ah kiteelna election bawl ding vai tawh kisai in ah Zomite a kihel pen hoih maw hoih lo cih ama i muhzia gennate ngaisuk khawm ni le maw. Kawlgam tu laitak me kiteel ding hi ta, kinai me teel kum hi in ah nai mahmah ta, December kha ciangah me kiteel ding, December kha i gengen sa mah bang 28 ni me kiteel ni ding hi ta i mah bangin ah, kuakuan ah lai-atnate ah a diakdiakin PDF Zoland lamte i lai-atna ah ci ni, tua pen me kiteel sak lo ding, boycott ding, Zogam sungah me kiteel thei lo ding, a teel a me khia me teel om le me khia om le dawm lo ding cih khawng lai kisuak suaksak zel in ah tua thu tawh kisai in ah nungin DDM channel nei pan zong gen maw. Tua mah bangin ah tua thu tawh kisai in ah tuni in ah neucik pen kikum khawm ding in ah, comment, hih i Facebook comment pan ahi zong in ah YouTube pan ahi thei le YouTube pan deih zaw ing, YouTube pan hi le kician sitset zaw maw. In ah tua ciang comment khempeuh ken hoihtak nen ding, Facebook pan ahi zong in ah YouTube pan ahi zong in ah ken hoihtak nen ding in ah i comment lai hong at hamtang la no ngaihsutna teng maw. Hih no ngaihsutna kiteel hoih maw hoih lo. I kiteel leng in bang hamphatna ngah ding a, en, kiteel kei leng in bang supna ngah ding maw. cih tua thu pen khatna ah bang ngat ding nei vuam cih leh Kawlgam kitelna Zomite Zogam ah kitel lo ding. Kitel hoih zaw maw, kitel lo hoih zaw? Tua comment ah nambat khatna tua ngat ding. Hoih na sak le hoih hi cih ngat ding. Tuate hoih na sak kei le kitel lo hoih zaw hi cih at ding. Ei hoih sak tek maw, at ding nambat khatna. Nambat nihna ah kitel kei leng hoih zaw. Nambat nihna pen tua ka cih danan nambat khatna kitel leng hoih a sa teng kitel hoih hi. Tuate hoih a sa lo teng kitel ding hoih lo hi a ci teng kitel kei leng hoih zaw hi cih ei hoih sak tek at ding inah nambat khat. Nambat nihna ah tua hi le kitel lohna hangin en bang hoih a sa lote bangin ci ni, kitel pen hoih a sa lote bangin ah kitel kei leng tua danin ah hamphatna i gam sungah, i Zomite sungah, i Zogam ah om zaw ding hi cih tua at ding. Tuate hoih a saten kitel leng tua dan hamphatna kingah kha zaw ding hi cih ong at ding maw. Nambat nihna i tel diam maw? Cih dan khat ong at ding inah no i atna comment lai teng le ken pen kei hoihsak khat om maw, kei hoihsak khat om inah tua pen ni nga ni inah kei hoihsak le no ong lai at, comment pana lai at khempeuh, no ngaihsutna teng nong at khempeuh pen ken ong a veka hoih takin khawm ding inah, ahi hanga kei hoihsak pen ni nga ni ong gen ding maw, ni nga ni ong gen ding hing. Inah tuni i bawl ahih leh pen a sawt ding ut lo, minute 20 tung siah, phasak nuam lo ih mah bangin ah Kawlgam kitelna ah Zomite in zong kitel hoih maw, hoih lo? Kitelsak lel leng hoih zaw lo ding maw, hoih zaw lo, hoih lo zaw ding? Kitel lo hoih zaw maw, hoih zaw lo? I kitelna hangin i Zogam sungah, meikhiatnate hangin i Zogam sungah en bang phattuamna ngah ding, en bang phattuamna ngah lo ding? I kitel lohna hangin ah i Zogam sungah, i minam sungah en bang phattuamna ngah cih maw? Thu nih bek hi inah tua dan mah banga kei ngaihsutna pen ken pen kitel hoih sa zaw inah, ahi hanga a hoihna thu pen tuni ong gen lo ding. Gensa mah bang tuni gen lo ding. Ni nga ni gen ding inah ken pen kitel hoih sa zaw. A hoihna pen ken ni nga ni ong gen ding. Kitel kei leng ei supna kinei zaw maw? Supna kinei zaw cia tua supna le kitel leng, i kitel loh tak cianga supna kingah kha ding i Zogam sung, i Zomite sung, i minam sungah maw? In tuate i kitel leng i minam sung, i gam sungah pen hamphatna kingah zaw cih tua thu pen ken ni nga nin i hamphatna ngah dan, i kitel leng pen hamphatna bangteng kingah, tua ong gen ding. Kitel kei leng bangteng kisum ding cih pen ken ni nga nin gen ding. Inah tuni inah mipi lam pan inah ong ngai kha khempeuh, ong etsak khempeuh, ong view sak khempeuh inah no i ngaihsutna pan kitel leng en bang hamphatna ngah, kitel kei leng en bang supna ngah, tua pen nambat khatna kitel hoih hi a ci teng kitel mah hoih hi. Nambat nihna kitel leng en, kitel hoih hi a ci teng inah kitel leng en tua hamphatna kingah ding hi i minam sungah, i gamah. Kitel hoih kei a ci teng inah kitel loh hoih hi cih nambat khatna hoih. Kitel loh hoih a sa lo teng inah kitel loh hoih hi cih at ding inah tua a hoihna a hang pen kitel leng tua dan kisum zaw ding a, kitel kei leng tua dan hamphatna kingah zaw ding hi cih pen ong at hamtang ding. Hoih a sa teng inah hoih na sakna uh ong at ding. Hoih a sa lote inah hoih na sak lohna uh ong at ding maw? Tua dan na hi to ni inah tuni laivuan ding mahmah bang hang em inah i naupan laivuan mahmah bang inah kitel hoih Zomite mekhiat kitel i gam i leite kitel mah hoih maw, hoih lo? Kitel leng a hoih zaw diam, kitel kei leng a hoih zaw diam cih tua thu hi inah tua lak pan inah mipi in tua i gensa pen na mangngilh vet kei unla. Nambat khatna kitel hoih a sa teng inah kitel hoih hi. Nambat nihna kitel hoih a, hi lo e, nambat khatna kitel hoih a sa teng hoih hi ci ngat ding. Hoih a sa lo teng inah hoih lo hi ci ngat ding. Tuate a hoih a sa lo teng hoih, tua i kitelna hang inah a hoih lohna pen bang. Tua ciang hoih a sa teng inah i kitelna hangin hoih na sakna bang cih tua ong a hat hamtang ding maw? Tua hi leh i thu tawm kim thei pen ding ahih man inah tua khat ong gen nuam hi ngei leh tuni pen i sawtsak lo ding cih mah bang inah hun kuaman nei lo i ciangah sawtsak nuam lo. Minute 20 cing pha lo hi den leh ut zaw pian ta ka hih ciang inah tu inah thu a tom thei thei ding inah gel tai man inah tua dan khat inah mipi lam pan i no i comment te pan le kei ngaihsutna gawmkhawm leng, thu pen hong tom thei mengmeng ding, kingai kim zo ding ahih manin ah ci ngaihsutna tawh tua den a tom thei pen ding ngaihsun ing maw. In ah tua hi leh tua i gen mah bangin ah tu in ah subscriber pen na bawl hamtang un. Bawlsak len cu no a dingin zong a hamsatna khat zong om lo maw. Tua hi cianga bawlsak len cin uh pen khat le khat kipanpihna tek hi in ah hoih mahmah. No lam pan zong no hamsatna hi zong no deihte hi zong ken zong hong bawlsak ding cih dan khat, khat le khat kipanpih leng pen, Zomite khat le khat kipanpih leng pen i haksatnate kipuakpih, i nopnate kilungdampih i cih diamdiam mah bang ei thumte cianga tua khat hoih mahmah maw. In ah tu in ah i la zong pen tun a sa ding, i sanggamnu Mang Lun Mawi in ah zong record na pai ta maw. In ah record na pai ta in ah sawt lo in suak khia ta ding. Tua zong i Facebook ah hong koih khe lo ding in ah YouTube mah panin ah hong upload ding in ah YouTube a link bek mah panin ah Facebook ah koih to ding cih ngelna nei ing. In tua i cih mah bang subscriber na bawl le teh mi muh hun in ah na zong mu pah ding cih i kideihsak man hi maw. In ah subscriber na bawl len cin mailam ah zong i Zogam tangthu ah zong a tuamtuam te gennate zong na zong mu to pahpah ding maw. Tua i cianga khantohna tampi tak kimu to ding. Kei tung pan zong na mu huam ding. Tua cia comment te pan zong ken zong ka mu om ding. Khat le khat pilna kihawm sawn suak in hoih mahmah maw, hoih mahmah i cianga hih thute a pen deihtaka Zomi khempeuh pangkhawm ding hi hang. Tua i cih mah bangin ah khat le khat pen tha i kipiak siam ding thupi sa mahmah ing maw, thupi sa mahmah ing ei. In ah tua i la ahih leh bel tua a masa Tunnu Kah Tam Sang zong a music te zong zaknop zaw pek in ah hong suahkhiat takteh zaknop mahmah din um ing kei bang maw. Tua a masa pen dawng khatna Tunnu Kah Tam Sang in zong ken bang tun amau hong khak pak uh ci nei, ngaih theih pak ding a hih dan ding hi cia a music le a aw teng hong khak pak uh pen ken ngaingai thei khin maw. Ngaingai khin in ah tua pen a masa sang zong zaknop sa zaw pek ing in ah hong suakkhia in ah recording hong man hen la, hi leh i vai khempeuh man le zaknop mahmah kha ding ahih cianga na muh nop le subscriber pen na ngaih nop a le subscriber pen na bawl hamtang len cin i YouTube cih tua hong gen nuam hing. I YouTube min ahih leh Tongkum Media Channel kici hamtang ding hi. Tua pen ah subscriber na bawl in la. Tuni i kigen tua maw, Kawlgam kitelna vai hi in ah Kawlgam pen kitel ding hi ta, December kha 28 ni pan a me kitelsak ding hi ta mah bangin ah pawlkhat in ah i Zogam sungah me kitelsak lo ding, kuamah me khia thei lo ding, a khia peuhpeuh dawm lo ding cih khawng om om tai mah bangin ah tuate pen bang hiam i lungsim ngaihsut dan cih khat hi in ah tua panin ah tuni i genna panin ah i Zogam sung, i minam sungah i Zogam ah me kitel hoih hi, hoih lo hi cih thu om bialbual ahih mah bangin ah ei mipi lam pan ah hih ka kam gen a ngai khate in ah hoih a sa teng in ah nambat khatna me kitel hoih zaw hi, hoih a sa teng hoih hi cih at ding, hoih a sa lo teng kitel lo, kitel kei leng hoih zaw hi cih at ding in ah nambat khat. Nambat nih in ah hoih a sa teng in ah kitel leng tua dan hamphatna kingah kha ding hi, tua i kitelna hanga a hoihna hang hong at ding. Hoih a sa lo teng in ah i kitelna hangin ah i kitel pen hoih lo hi, a hoih lohna hangin ah tua dan kitel leng tua dan i Zogam sung, i minam sungah tua hong tung thei ding hi cih pen, tua pen hong at hamtang ding. Tua hi leh ken ni nga ni in ah no i hong at comment sung pan a teng leh ken pen dia kong gen mah bang ken kitel hoih sa zaw maw, hoih sa zaw kei cianga tua vai teng pen ni nga ni in a vek a kikum siang ding in ah a hoihna kitel leng bang hanga hoih, kitel hoih zaw hi in ah bang hanga hoih, en bang hamphatna ngah ding cihte pen ken hong gen ding. Tua le no i comment te gawmkhawm in ah ken hong gen to ding hi ing cih tua teng tuni a kigen to hi hang e. In a sawt ding ut lo i cianga maw, tua teng ci ni in ah lungdam mahmah hi in ah maikal ni nga ni Pasian in ci hong damsak hen la, ni nga ni in ah a zaknop mahmah tua ni a no i comment hong atkhiat a zaknop mahmahte le kei ngaihsutna gawmkhawm a gen ding i cianga hong zaknop mahmah kha ding hi. Ni nga ding, ni ding pen Pasian in hun hoih hun nuam tak i vek a piak theih nading in ah thu ngetna tawh pang ni in ah mai hih kal ni nga ni pen i kam gen ding zaknop mahmah kha ding hi cih tua teng a kigen to hi hang ei. Lungdam hang ei le a sau ut lo cianga maw, tua zah ci ni maw, lungdam hang ei.